¿Tenés pensado venir a disfrutar unas placenteras vacaciones a la Villa de Merlo por primera vez? Te voy a tirar 3 tips para que mejores tu calidad de visita turística a nuestra Villa de Merlo. 1. En nuestra Villa de Merlo tenés más de 10 lugares para hacer turismo aventura. 2. Poder aprovechar más de 50 kilómetros de este biocorredor turístico para que vos puedas hacer turismo aventura. Número 3, y el más importante, contactarme para poder hacer turismo aventura y poder disfrutar de lugares como este.